tarde se va muriendo y agonizando el día. La tarde se va muriendo y agonizando el día. Se alborotan los papanes por toda la serranía. Caminando voy cantando a la huastequita mía. Ya miro que algunas aves van regresando a sus nidos. Ya miro que algunas aves van regresando a sus nidos. Saltando entre los breñales va un venado presumido. Y busca en los matorrales a su sierva que ha perdido. Bajo mi cielo huasteco, ay, nunca se siente hastío. Huasteca, siempre me acuerdo de tus vegas y tus ríos. Si llegas a esos lugares, escucharás nuestros sones con falsetes regionales que... que alegran los corazones. ¡Perro Gaciano! Bonitos cañaverales hay de aquel lado del río. Bonitos cañaverales hay de aquel lado del río. También miro platanales del lado y lado sombrío. Atravesando pastales solo en mi cuaco confío. Bajo mi cielo huasteco, ay, nunca se siente hastío. Huasteca, siempre me acuerdo de tus vegas y tus ríos. Si llegas a esos lugares, escucharás nuestros sones. ¡Tía! ¡Ahí viene el guapanguero! ¡Que alegran los corazones! ¡Bienvenido, Rogaciano! Rogaciano, ya te extrañábamos. Pues por eso me voy, Chonita, para que me extrañen. ¿Traes canciones nuevas? ¿Cómo no? Una muy chula, como si te lo hubieran hecho a ti. ¿Y tú, Chabelita? ¿No hay chamba en tu casa? ¿De qué, Rogaciano? Pues de espantanovios. Rogaciano, yo ya sé montar a caballo. ¿Ah, sí? Pues vamos a ver si es cierto. Espérate, vámonos. Y a ver tu Panchillo, a ver si tú ya aprendiste también. ¡Vámonos! A este no lo conozco, pero con esto nos presentamos. Es hijo de Paula la Guigua. ¡Con razón! O sí que dizque... son un montón. A ver, mi amigo, vámonos. Véngase usted conmigo a pie. Para allá nos vemos, Rogaciano. Revoloteando el nido destruido, un gorrión ciego, pecho amarillo, sus alitas casi sangrando, su pajarita anda buscando. Cuando se cansa, se para y canta, y hasta parece que está llorando. Luego se aleja y se va cantando. Solo Dios sabe que va llorando. ¡Ay, pajarillo! Gorrióncillo, pecho amarillo. No más de verte, ya estoy llorando. Porque Dios sabe, al estar mirando, que ando sangrando igual que tú. ¡Ah!
pecho amarillo. No más de verte, ya estoy llorando, porque Dios sabe, al estar mirando, que ando sangrando igual de tú. Cecilia, ¿qué me das por una noticia pero grande? Ay, ¿qué me das, qué me das? Es lo único que sabes decir, gorrón. Creí que pasaba algo grave. No, si no pasa nada grave. Cuando yo te lo diga, bueno, ¿te va a dar un gusto? ¿De verdad? ¿Más? Ya sé. ¿Qué? Ha vuelto Rogaciano. Ay, ¿cómo eres? Con tal de no invitarme nada, te diste la noticia tú solita. Ay, bueno, pues de todos modos, cuenta con una botella. ¿Con una? Bueno, con dos. ¿Cómo le atinaste a lo que yo quería? Llego yo a Xochitlpa, le estaba dando una serenata a una muchacha y que sale el viejo en ese... Cecilia. ¿Cómo te fue? Bien. ¿Qué tal, Zenón? ¿Tú tienes la misma cara de briago que cuando me fui? ¿La misma? Pues me extraña porque ahora tomo más, ¿verdad tú? El onceavo no estorba. ¿Qué estoy estorbando? Seguro, tarugo. ¿Y tú, Sabina? ¿Qué tal te has portado? Apuesto a que mejor que tú, Rogaciano. ¿Qué cuarto les daba, Sabina? El del agente viajero que se fue ayer. El que se robó la gallina. A propósito de gallina, las dos botellas que quedamos. Bueno, dale los topos. Agarraste la indirecta. Te acompaño, Rogaciano. Bueno, muchachos, ahí nos vemos. Cecilia, hay que celebrar la llegada de Rogaciano. Seguro que sí. La casa invita a todos los amigos. ¿Y habrá cantada, Rogaciano? Pues por mi parte sí, mi hermano. Y por la mía también. Te acompaño. Sabina, ya Sabina, que me des dos botellas y de gorra. ¿Qué no te da dolor ser tan borracho? Pues sí me da dolor, pero hasta el día siguiente. ¡Ay! ¡Amo! ¿Y aquí? ¿Me fuiste muy infiel esta vez? No más que otras. Como si esto fuera un consuelo. ¿Estás celosa? Claro que sí, pero ¿qué se puede hacer contigo? ¿Hay que dejarte o tomarte como eres? Y eso ha de costar mucho trabajo, ¿no? Mucho que me costó. Pero he acabado por acostumbrarme. Cuando menos tengo la confianza de que eres incapaz de enamorarte de nadie. ¿Ni de ti? Tu único amor verdadero son los caminos, los sones y los huapangos que llevas de un pueblo a otro. ¿Y qué eres tú entonces? Un refugio, un poco de calor. No es mucho, pero me conformo. ¿Y desde cuándo tan mansita? Mansita no. Yo puedo entender tu carácter y resignarme a que hagas lo que tú quieras cuando andas lejos. Pero delante de mí es otra cosa. Ya sabes que conmigo nadie juega. Y tú menos que nadie. De llegar al pueblo. ¿Quién? Rogaciano. ¿Y para eso tanto escándalo? ¿Qué no te importa? No veo por qué había de importarme. Con los amigos que eran tú y Rogaciano. Si hasta hubo quien dijo que andaba noviando. Ay, Manubalda. Pero eso fue hace mucho tiempo, antes de irme yo al colegio. Cuando había tiro era una mocosa. Pues peor tantito. Cuando aprenden a quererse de jóvenes, no es tan fácil que se les quite la costumbre. Nana, por Dios, ¿que ya se te olvidó que estoy comprometida para casarme? Amorcito, te adoro con devoción, te adoro con devoción. Cecilia, lindo amorcito, quisiera darte un besito con fuego de mi pasión y estarme recostadito juntito a tu corazón. ¡Oh, oh!
ángel criatura, con estos divinos ojos, con estos divinos ojos. Eres un ángel criatura, esa ceja tan oscura y ese par de labios rojos, y ese par de labios rojos que cubren tu dentadura. ¡Oh, oh! Recuerda cuando pusiste tu mano sobre la mía, tus manos sobre las mías. Recuerda cuando pusiste y llorando me dijiste que jamás.